Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a korason. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Dua kami la ang agabsat kini Debra. Nasapa kami ang naulila kadagiti naganak mi. Mangup opisina ni Debra, idinto tagkan kantina at dito'y balay mi. Agpada kami abalasang iti kabsat ko. Iti edad ko at 30 awan pa'y boyfriend ko. Kat kasla saan ko nakayat ti makiayan-ayat. Nang runa, idi napasamak ti may sa trahedya, iti nagbaetan mi nga agkabsat. Daytoy kat gapo, iti may sa alalaki. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Corazon. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Manang Cora, manganan! Milagro. Itaman pa'y nagluto ka. Rama pay day talinutok, sakbay nga ibagakken ka ti sorpresa. Ay, sika talaga. Anya manin aya day ta sorpresa. Rama pay nga roday tilinutok nga afritada. Talaga nga amom no anya ti paborito kanya. Siyempre mo ta. Ala, manganta nga rodan tani mabisina. Manang, Mm. adan boyfriend ko. Day ta ti sorpresa. Ha? Saan ka anak laa? Apay ko maamakla atak. Iyam amuktukan ka. Awisak dito'y balay. Anya nga'y tinagan na. Jason, O sige, awisum to nga rod dito'y tapno maamam mo. oh, matetens kan samot, Han. Apay ko ma. Relax ka laang. Nasingpat ni manang ko ako rason. Saan ama nagisem, ngam nasingpat. Naibagam ka din kan kuha na ti plano ta? Saan pa'y? Ibagak to manan inton sumaruno. Ay aywak pa'y Apay pailangan askan nga aywam. Saan mo't akas karinaan niya? Conservative ni manang ko. Saan na akayat ti live-in no mabalbalin? Manang, umay kan atayam amuka ka ni Jason. Adan ay Wan, itay kami pa'y asim mangpet. kasta ka di. Ay na, bambantayak ngamin da ito'y kantina. Umay kan amanang. Nasingpet-met na ang dadya lalaki. Siyempre alangan mo't nagpili akti saan na singpet. Ay, Aday, Han. Han, yam amukan ka ni manang ko ako rason. Hello? kumusta? Nagpintas naman nga ti kabsat da ito labs ko Saan mo nga angawan ni manang ko itikasta? Amangan numamatikan ka. Adamo nakita ka bisita yu, Cora. Wala na. Boyfriend ni Debra. Anya mo day dya lalakay. Nagado ti tatuna. Wen nga rod nana. Napuno di agsumbangir atakyag na itinagdadakkel atato. Kan nakita nga dape aritos na. Ah? Oray day jay nakita yo. Apay katasahanan ngay. Apay aday dya ti pinili ni Debra. Ay, jakman amukan kwa na, nana. Basta inyam amu na matlatan kanyak. Ay katsika ngay. Kaano nga yamadan kay ti boyfriend? Dumtang tulat na, nana. Ay sos. Ununan na kan sapay di kabsat mo ang mag-asawa. Saan ka asimrak ita ija trabaho? Naglanganak manang. Tadalusak da ito'y may sa akwarto. Umakar ka iti silet? Pagkwartuan mi ka ni Jason. Anya? Manang Cora, agyanon dito ni Jason. Saan ang mabalin nga agyan dito ija boyfriend mo? Ta saan kayo pa'y anagkasar? Agkasar kaming tumot laong. No si bibiyag pa'y dagiti dadakkel ta. Sigurado adida kayat amakidun na ka asaan kayo pa'y anagkasar. Ngam nabayagdan anatay. Kan anya aya ti pagbutbut nga manang. Anya lang ang ti maibaga dagiti kaarupa. Ay, di mo man panunutan ti ibaga dagiti tao.
Basta siya, naragsaka. Saan ang mabalin a pagyanom dito'y balay day alalaki, Debra? Apay ko maasaan. Balay ko mat daytoy At daanak mat iti karbangan dito'y abalay. Malinis na ito silitahan. Wan tapno saan matakababain kan ka. Ay, wan gayam han. No awanak dito'y balay, saan ka mapmapandita kusina no adda dita ni Manang Cora. Apay, parit na mapanak iti kusina yun. Amo mo ta ni Manang ko. Kasta ngamin kahit dagiti bakit abalasang. Istrikto da. Kinunampay. Ang imsyak ti makamukan ko na. Ay na, di mo amo ti ugali ni Manang ko. Iso bakitan abalasang tanagsungit. Agdandan na kayo matgaman ka ni Debra. Uy, kasano anak mo, Nakita kayo nagkuyog idi na minsan. Ay, wen. Inaldaw kami ngamin ang mapanag-jogging. Asidag kami lang iti paggigianan nyo. Ay, kasta ka di? Iso amay at tagkarubatan. Umay kanto ayaban no, aginom ta. Ay, katuwin ha. Awan nga min pa itam amok iti lugar. So, mapuring ha. Han, agriin kan. Mapana ko nagtrabaho. Aldawan, bumangon ka ditan. Mapan ka na. Ang may timblan nagpay mantika ka. Maladaw akon. Itimblan nakmatan na. Sikan Ang mga noday di kusina ni Manang mo, sungit. Di kasaritam latan. O sige, inakon. Hello, Miss Beautiful. Makapakigtot ka man. Uy, bagay mo tinaka-short Ad-ada si Mixi ka. Mapanak ije kantinak. Aramidam ti kayat mo dito kusina. Oo, papanan. Pumanaw ka man adagosin. Agsarita tapay mo. Di mo saraan ti ridaw. Apa yan, nagsungit ka? Excuse me! Sige, magnakan. Corazon, uray na sungit ka. Type kalat ta. Ipagmon at talaga. Disidido kan amang ikalay sa akin ni Debra? Hindi ka man. Ado tinakadan na ako na babae. Adaya ba din kasar ko? Sika talaga. Oy, pare. Seryoso mo ni Debra. Nasingpat mat. Aginom takit din. Saan aday ta banag ti pagsaritaan ta? Okay. Nasaya at tasimangpat kan. Agsarita taman itinalapat. Apay Manang, anya tinapasama. Pinalubusam ka di day lalaki nga agayab iti barkada na nga aginom dito'y balay. Anya? Ingka kitaan ida ije likod na barbartekdan. Bay Manang, kasalitak ni Jason. Saan ang mabalin nga agayab iti barkada na dito'y balay? Kan saan ang mabalin nga aginom da dito'y nawatam? Na. May parit. Nagadumot na parit dito'y balay. Ngamin, Han. Balay ko matanda niya. Ida kami lang mata nagkita iti barkada. Awan matidang kasi nga naramid niya. Pasensya mo ni Manang ko. KJ at talaga dayjay. At dan samot nagiinom di tabalayaw. Wala na, marurudak. Kasla daluklo ko day dya abayaw mo. Bayaw ko? Ha? Saan ko abayaw day jay? Kaditan tumulat papanan na. Ay nanana, jak kayat. Ay, numabalin la kumati agpili iti pakiasawaan ti kabsat ko. Nawan maramidam. Nukasta ti kayat di kabsat mo. Manang Cora, Sumrakan ije trabaho. wan Manang. Agwalisak lang dito arubayan. Ni Jason ngay. Nakaturog pa'y laang. Imbagam ka din kan kwa na saan ang mabalin ti aginom dito balay. Wan, naibagakon. Ken saan ang mabalin nga agayab iti barkada na ditoy. May salaang mo tinayaban na, Manang. Uray pay, nubaybay am nga agayab iti gayam na. Mairuam ton, adon ton ti ayaban na. Jak kayat nga ado ti lalaki dito'y balay. Nakariingatan ni Jason. Masapol amalpas kun to'y linlinisak. Sakbay ang makariing. Tapno saan kami nga agtumpong dito unag ti balay. Narigatan.
Excuse me. Papagnaanak man. Sikam. Lik-lik-likan na ko na ya. Adawit ko anak kabotelya alakok. Di mo siraan ti pagnak. Talaga napintas ka, Manang Cora. Napintas ka pa yung ni Debra. Oh. Ibatanak! Awanan kay ti baen! Nasugat sa tulog. Agdaran. Gunggunam! Bastos ka! Han, ada. Anya tinapasamakan ka. Agdardara ka di ti ulok. Wan, agdardara pa lang. Anya tinapasamakan ka. Di manang mo pinang-urnak iti bote. Anya? Aglablabal san dayta babae Makang nagkanyak dayta. Anya tinaramid mo ka ni Jason? Nagipulong kan ka. Kaya't mong samot tan apatayon ti boyfriend ko. Binastos nak dayje ang lalaki. Idida mo, jak imbagbagakan ka ti panang bastos na kanyak. Tati amok, agbalbaliw. Ngam iti may kadwa, nasken ama-amam no anya klase dayje ang lalaki. Anya? Saan kayo ang mabalin nga agyan dito balay? Pumanaw kayo, Debra. Naglaing kamotan nga agsaw iti kasta? Sika at ipumanaw? Pumanaw kayo! No di mo masinaan dayje ang lalaki. Pumanaw kayo adwa. Anya? Pumanaw kayo. Tanusan, idarom ko jay boyfriend mo! Agmay-maysa ka magayam dito'y balayo, Corazon. Wala na. Pimanaw da Debra ken Jason. Pudno ay pinapanaw mo ida. Wan, awan na aramidan da. Sa bagay matkit di Idi pa'y lang amin. Talaga anariknak ajak kadot-dutan na di alalaki. Kas lamang ngamin agdrog-droga na dyan. Unsa nga rod na na. Imbag ata nasingpet kan ka. Ay na, narigat lati ang sasaukat. No amuyo la kuma. Manang Cora. Debra, Manang, pagkawanan na ko Mabalin ka ding agsubliak ditoy. ay katuwan Ay kadinasaan. Ala, umunag ka. Apay, anya tinapasama. Nagsubli ni Debra, Mr. Lonely. Kat sigon iti istoryana, nauyong, sadot, kanagar-aramat iti may parit a droga ni Jason. Siyak matla ang tinagkamangan ti kabsat ko. Ita, nagsublin, tinasaya at alinangan mi nga agkabsat. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Corazon. Pagayam a Corazon, dagiti agkabsat, rumbeng, nga agtinulong da. Ket dayta ti inaramid mo kiniading mo a Debra. Taawan ti sabali a pagkamangan na, nudi sika. Sa apela ko tagbalin nga adal para kenkwana dayta a napasamak. Ket sikamet, saan ko maalapad dayta, tapno saan kan nga agayat. Ubing kapay, ket patsyek adumteng to ti lalaki a para ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Corazon, adi na inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.